Ok, moi drodzy, to będzie test kamerki. Dodam do tego GoPro 9. Sorry, że tak źle mnie słychać pewnie. Zdjęcia nocne. Wybrałem takie miejsce dosyć, wydaje mi się, oświetlone. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dostaniecie też równocześnie. Teraz sobie pozwolę włączyć GoPro. Czekajcie. OK. I włączam GoPro. Zobaczycie, jaka jest różnica między dźwiękiem. Kamerki obok siebie są, praktycznie dotykają do siebie. I włączam GoPro. Zobaczycie, jaka jest różnica między dźwiękiem. Kamerki obok siebie są, praktycznie dotykają do siebie. No i dobra. Zdjęcia nocne, czy też nagrywanie nocne. Co chwilę będziecie widzieć albo GoPro, albo właśnie tę kamerkę, czyli DJI. Zobaczycie, jaka jest różnica, czy nie ma różnicy. Ustawienia są mniej więcej takie same. Nie kręcę tego, nie nagrywam tego w 4K, tylko 2,7K, bo taki mam monitor. No i dobra. Zdjęcia nocne, czy też nagrywanie nocne. Co chwilę będziecie widzieć albo GoPro, albo właśnie tę kamerkę, czyli DJI. Zobaczycie, jaka jest różnica, czy nie ma różnicy. Ustawienia są mniej więcej takie same. Nie kręcę tego, nie nagrywam tego w 4K, tylko 2,7K, bo taki mam monitor. Ogromna bolączka kamer takich sportowych, czy też vlogowych, to jest zawsze mało światła. No i tu będziecie idealnie, tutaj będziecie idealne mieć porównanie. Kamery kosztują mniej więcej tyle samo, z tym, że GoPro no powiedzmy jest kamerą sportową, chociaż ona już taka duża się zrobiła, że naprawdę. Idę akurat do sklepu. No tu jest bardzo ciemno. Ogromna bolączka kamer takich sportowych, czy też vlogowych, to jest zawsze mało światła. No i tu będziecie idealnie, tutaj będziecie idealne mieć porównanie. Kamery kosztują mniej więcej tyle samo, z tym, że GoPro no powiedzmy jest kamerą sportową, chociaż ona już taka duża się zrobiła, że naprawdę. Idę akurat do sklepu. No tu jest bardzo ciemno. Idę akurat do sklepu, tam będzie jeszcze widniej. Taki bardzo krótki filmik. Bardzo mnie interesuje, które nagranie będzie bardziej zaszumione, które będzie fajniej oddawało te kolory. Ogólnie kamerka Sony, którą nagrywałem całą wyprawę, no tak sobie radziła. GoPro jeszcze gorzej. No tu powinno być widno. Idę do tego przybytku, który się nazywa Netto. Idę akurat do sklepu, tam będzie jeszcze widniej. Taki bardzo krótki filmik. Bardzo mnie interesuje, które nagranie będzie bardziej zaszumione, które będzie fajniej oddawało te kolory. Ogólnie kamerka Sony, którą nagrywałem całą wyprawę, no tak sobie radziła. GoPro jeszcze gorzej. No tu powinno być widno. Idę do tego przybytku,
który się nazywa Netto. No myślę, że już wystarczy tego. Będziecie mieli też dźwięk z różnych, naprawdę różnych stron. Chociaż jestem głównie z tyłu, za kamerką, tak? Czyli tak jak lubię nagrywać. Dobra. Myślę, że to wystarczy. Kończymy. Napiszcie, jakie są wasze reakcje, która lepsza. No myślę, że już wystarczy tego. Będziecie mieli też dźwięk z różnych, naprawdę różnych stron. Chociaż jestem głównie z tyłu, za kamerką, tak? Czyli tak jak lubię nagrywać. Dobra. Myślę, że to wystarczy. Kończymy. Napiszcie, jakie są wasze reakcje, która lepsza.